Jangan sampai. Aku lihat Bang Raja mirip Jeffrey Nicole. Weh. Eh, rumah gedong, rumah Belanda. Pagarnya kawat yang besi. Artinya, Ini rombongan dari mana, mau kemana? Masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi masuk kampung sini kudu permisi. Nah, iya, emang kamu lo. Emang umpama ibu semua kerabat. Apa kalau ngomong dan nyakitin hati? Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Oh, jadi pengen diterima dengan senang hati. Iya dong. Eh, ke kampung keramat beli kurme, sampai mateng gua lari. Hormat abang semua ayo terima, tapi lantaran apa di rombongan pada datang sampai kemari? Emang ada siang, ada malam. Iya. Ada bulan, tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan perempuan yang di dalam gebukin, ayo rombongan datang. Weh. Lantaran perempuan katanya, Pak. Pak, kita tanya, Pak, ya. Perempuan namanya siapa? Bang Haji nama perempuan siapa? Siapa? Welly dong. Siapa? Pak kagak bisa. Kasih mic-nya. Namanya Beli. Oh, namanya Feli. Ya. Feli di sini ada tiga. Wah, ayo lo. Wah, ayo. Yang nyuci piring namanya Feli. Oh no, yang beres nganten namanya Po Feli. Ada lagi yang nenek namanya Feli. Mau yang mana? Nah, ayo. Tanya, eh dengerin. Tanya nama bapaknya siapa? Tanya. Bapaknya siapa? Nama bapaknya Ayah Ismail. Ayah Ismail. Siapa? Nah. Lu nggak bisa, Bang. Emang apa gua nggak bisa? Bibir gue lagi seriaman. Sariawan. Sariaman, Sariawan, kenapa Sariaman? Lu suaranya kekencengan. Oh, begitu. Oke, kita jangan tadi termabuk sama dia. Oh, jadi lantaran anak juragan gue. Ih. Iya, kepengen masuk. Ya. Eh, bilang sama tuan raja, sate ditusuk buat tetangga. Ya. Isi daging kagak ada sangi. Artinya, Masalah masuk masalah gampang, tapi penuhin dulu persyaratannya. oh, jadi kudu pakai syarat. Pakai syarat. Eh bang, pada Petro ini namanya Upi. Ya. Panas-panas gua jalani. Maksudnya? Ah. Minta apa? Lu sebutin. Minta monas, gua bawain. Weh. Minta monas, minta monas. Eh, jangan salah, Bang. Bawa tukang. Tukang, Ya, tukang apa? tukang bohong. Kalau ayo Lu udah bohong dari kecil. Tukang bohong. Jadi lu tahu, pengen tahu syarat-syaratnya? Tahu lu gua mau tanya emang lu siapa? Kasih tahu. Jalan-jalan beli. Ya. Beli cabe, cabe keriting. Oh, oh. Nih bang, semuanya kenalin. Bacanya, ayo ting-ting. Weh. Kalau cari ayu ting ting, ayu ting ting siapa? Ayo ting-ting yang artis bang, kayak Bilkis. Rumahnya Bilkis. Ya. Eh, Bilkis sama lu aja gedean Bilkis. Ya. Emang apa sih, sombong banget. Eh, jadi bener, kepengen masuk. Ya. Nih gua kasih tahu syaratnya. Kuda lumping dari Tangerang. Ya. Kedipin mate cari menantu. Artinya, Pasang kuping biar terang. Nih ada gua punya palang pintu. mana bocah gua nih? Nih, kenalin. Namanya Rojali. Ya. Kulitnya hitam, matanya jeli. Musuh pantang dia cari. Kalau di depan mata dia gak bakal lari. Ya. Jadi sakti nih bang. Banyak besan gimana mau lari? Ya. Kasih tau toh. Arthur. Mantul. Emang mau Petronton lewatnya batu. Iya. Ya. Lanjutin. Emang mau Petronton lewatnya. Ya. Ya. Jangan lupa anak dituntun. Kalau lewat jembatan layang, kagak apa-apa lo lupa sama pantun, tapi jangan lupa sama sembahyang. Weh. Nah, buka musik. Srik. Kok, panjang pendek bareng gitu goceng. Main di es. Bang goceng nggak apa-apa. Mana jagoannya, coba kamu lihat? Bang, jagoan gua. Mana? Ya. Kok saya sih? Lah, tukang sate itu. Siapa namanya ini dia? Kenalin, namanya Bang Radi. Kalau tidur jadi Ayo. Siapa yang main HP mulu? Ya. Ya. KDM. Yang belum mandi. Halo. Bang, mana bang jawaranya bang? Tunjukin ke saya bang. Lo kayak KDM lo. Bukan KDM. Kumis doang melintang lo. Munduran saya bapak juga. Eh, gue jagoannya. Oh, lo jagoannya. Gue pendekarnya. Oh, lo pendekarnya. Oh, abang kasih tahu nih ya. Kasih tahu, hajar ya bang. Hajar ya, Pak Haji. Ya, kasih tahu dulu ya, nyaji ya. Buah kedondong biji berakar. Cakep. Biji berkulit emas. Cakep. Kedondong bukannya pendekar, tapi mandi nggak pernah keramas. Iya. Tahu dong, banyak kutunya. Eh bang, Apaan? Udah 2 hari, 2 malam mati nggak mau merem. Badan meringis lantaran masuk angin. Nih hari gue kedatangan tamu mukanya serem. Iya. Nih kumis abe pon beringin. Iya. Jangan-jangan ada gondorwonya nih. Tuyul bongsor. Eh bang, emang bener badan meringis lantaran masuk angin. Gue pengen nangis dikerikin Bang Zainul. Maksud lo? Biar katanya dikumis kayak pohon beringin, tapi senyumnya manis kayak lakinya Inul. Iya. Iya tahu. Tahu lakinya Inul darah tinggi. Darah kistang, darah tinggi lo. Darah tinggi gue ngeliat lo. Jadi lu kemari mau ngapain? Ayo gue mau nganterin juragan saya masuk ke dalam. Mau ngapain? Mau akal? Lo kata kayak kucing main kawin-kawin aja. Ya nikah maksudnya bang. Nikah sama siapa? Tadi udah disebutin. Ya siapa? Gue lupa. Sama gue juga lupa. Sama Poveli. Oh jadi Popeli anak juragan gue. Wah bener bang. Lo sampein apa juragan muda lo? Apa? Ke pasar Mampang belikan cuek. Hampir ke warung Pak Umar beli kolak. Iya. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Iya. Nih gue dulu ngelamar tapi ditolak. Apa nih? Ari Lasso aja ditolak. Lo bukan dari lasso, ada dari monyet lo. Tidak aja bang. Lu ditolak sama siapa? Lo ditolak sama siapa? Sama babenya. Eh emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Emaknya cakep. Emaknya cakep kayak Krisdayanti. Emang bini lo kayak macan. Ini apa? Mama cantik. Ini apa lo? Apaan? Mama cantangan. Kompet jempolnya dong. Bang jangan diikutin ya. Heeh. Kalau mau jangan ngelamar juga emak jangan. Jadi tetep berkeras Oh kayak tetep keras dari ciri-cirinya bang. Juragan muda lo udah tahu belum? Arti nikah apaan? Emang apaan bang? Ada artinya. Ada 5 huruf. 5 huruf apa disebutin? Yang pertama N. Iya apaan? Niatnya cinta karena Allah. Betul, Wih. juragan. N ya N. I sekarang. I apaan I? Ikhlas menafkahi lahir dan batin. Oh. Wih. Ini bang. Kak. Keturunannya jangan kayak lo nyusahin. Lagi lo, ntar makan nambah lo. A. An-nikahu sunnati. Keren banget. Anak di bawah hadis dia. Eh, gini-gini gue khotbah di Istiqlal. Pakai sendal lo, pakai sendal. Kalau haknya gue tahu. Apa? Hari ini mendingan abang minggir dari sini. Biarin juragan saya masuk ke dalam. Oh, jadi berkeras. Gua bang keras bang. Nggak ada takut-takutnya. Nggak ada takut-takutnya bang. Nih lo kenalin nama gue Tohir. Iya. Tolol sejak lahir. Tolol bangga lo. Anak setan ngeliat gue pada ngajir. Iya. Jande pirang ngeliat gue pada naksir. Eh, ada janda. Janda ada. Banyak. Banyak. Ini di rumah saya. Gimana lo? Bagaimana aja dia jadi bang? Eh bang. Palmerah banyak Cinanya. Rawa Belung banyak Betawinya. Nih Jawara gua nggak mau tahu siapa namanya. Bergerak sedikit rontok giginya. Tiga gue rambut rontok. Eh mumpung lebaran haji nih bikin soto lu. Eh, bang nonton lenong di Sawangan. Iya. Pulang-pulang injak benalu. Iya. Lu kalau ngomong jangan sembarangan. Ah, ah. Jangan sampai batu cincin gue nyempil di mata lu. Tiga ini dah. Tiga sama beleh. Iya. Eh bang, situ kentang satu pikul, sini kentang dipecel 3. Ya. Situ nantang sambil mukul, begitu sampai gue jaga. Kerja. Lumayan buat sore-sore di BKT. Neng, minjem golok, Neng. Kalau nggak ada golok, nomor WA, Be. Iya. Gua bilang bini lu nih. Ini lu ya. Di sini jomblo. Ini anak nih. Coba anak Iya. Iya. Gas, gas, gas. Kata-kata terakhir. Abang. Jangan diambilin. Jangan diambilin. Abang mau potong berapa? Kata gue kambing gacang. Ada pesan jangan lo? Ada, Bang. Apaan gue mau tahu? Masak nasi ulam kudu dicampur. Ah. Tapi jangan pakai wortel. Ah, ah. Tolong salam sama orang dapur. Iya. Bikinin kopi yang rada kental. Emang belum ngopi lu. Kan mesem, gua haus belum dikopiin. Yang mana lagi jagoannya? Tuh, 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 tuh. Ngomong lagi. Tuh. Kenapa ngomong? Bantuin dong. Tadi yang merah, tuh, tuh. Ayo. Ini Awas bang, mau tanya Rasul. Ntar dulu kan masuk-masuk aja mentang-mentang jagoan gua udah kalah. Masih ada gua di sini. Lu mau Saya ngapain? dulu bang. Lu mau lawan gua? Ya. Nggak bantuan gua. Tuh, tuh. Lumayan bukan kata ya. Yang biru. Ntar lama-lama yang merah yang dilempar. Iya. Iya. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Eh lu dengerin. Ya. Anak kancil dari pasar Minggu. Makan sate jangan malu-malu. Masih kecil jangan belagu. Mending lu pulang lu netek memalu. Baju lu warnanya merah, lain warnanya hitam. Lu bicara aja bikin gua marah. Nih gua dipantang kanan, dia udah berantem. Wih. Jadi gua pernah kalah. Nggak ada Gua takut mau kena berantem. Berantem. Eh baju hitam celana hitam. Baik lu pakai benang. Kalau emang jago berantem, buktiin siapa yang bakal menang. Emang begitu? Warnanya hitam-hitam. Cobain banyak aja kita berantem. Tuh, nih, nih, nih. Jangan macem-macem. Golokin aja tangannya, iya. Eh bibir doer ketimpa alu. Ya. Gedenya satu tambah. Heeh. Yang nyawer jangan malu-malu. Iya. Pakai duit bini juga nggak apa-apa. Iya. Bininya cemberut. Musik. Iya, dari kecil-kecil tuh. Eh, Di sono. Biasa kan, orangnya panasan ya boleh atas gini panasin. Ah. Udah. Tuh, tuh. Tuh, belakang nih, belakang nih. Eh, bukan apa. Kecil-kecil, oh, banyak mainannya. Nip, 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 itu nip. Lanjut. Emaknya yang dulu. Eh, itu bapak lo. Sikro ntar beli sikro. Eh, golok kagak nih? Oh, kagak. Wih. Dia fokusnya ke duit. Gua gocap. Dia 2000, lu 1000. Ya elah golok apa bisa? Aduh. Saya jangan bilang golok saya. Lihat tuh, cuma dia, kamu ame timbal offside. Hah? Loncat-loncat dia. Berantem bro, berantem, berantem. Tuh, Nek, Nek. Security, security, mana? Security. Ada yang berantem. Security bukannya misahin malah nyawer. Resep dia, resep. Retokin aja lo. Kata-kata terakhir. Udah jangan dimatiin. Itu bapak lu dimatiin. Bapak lu banyak utang di warung. Kemarin nih ambil rokok ya, sampai gula belum bayar. Iya pakai. Jadi bagaimana bang? Hah? Itu baru syarat pertama bang. Masih ada syarat kedua bang. Apaan? Bang, melayang jauh pakai baju hitam, Ya. jalannya jauh lewat pasar Keranji. Iya. Kalau kata juragan gue, kagak mau punya mantu jago berantem, Ah. tapi juga jago mengaji. Oh, jago mengaji syaratnya juga bang. Oh deh bang, kalau kayak gitu dengerin nih si Ken nih bang. Yang mana bang? Dia dengerin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.